jak sprawić, by nas Bóg prowadził w życiu. Idź. Idź drogą prostą i jasną. Pochylaj się i z godnością wspieraj braci w potrzebie, bo to odmieni twą duszę. Szanuj korzenie, bo bez nich zgnijesz wewnętrznie. I pij prosto ze źródła, a zachowasz czystość myśli i radość życia. Chwyć się słowa i jak kosturem podpieraj się nim w potrzebie. I dziękuj za każdy oddech, źdźbo trawy i uścisk dłoni, bo to wszystko wzbogaca twą duszę, a tylko ona pójdzie za bramę. Ale nade wszystko pielęgnuj w sobie miłość, dostrzegaj jej przejawy, rozwijaj ją w sobie i rozsnuwaj, a nawet się nie spostrzeżesz, jak stanie się ona twoim udziałem. I pewnego dnia świat wokół ciebie zacznie się zmieniać. Odstawisz okulary, odstawisz miarę, statystyki, barwy staną się wyrazistsze, chleb przestanie powszednieć. A u twego boku będzie ktoś, kto cię nigdy nie zawiedzie, kto wesprze cię i podniesie, wskaże kierunek, dmuchnie wiatrem w żagle. Ku niemu idź.